Moi drodzy, witam Was serdecznie, jest ze mną Dawid, tak zwany Bonkol, ja jestem Niklas. Dzisiaj mamy rację żywnościową, moi drodzy, amerykańską, tak zwany MRE, czyli Meal Ready to Eat, ewentualnie Meal Rejected by Ethiopians. Dokładnie. Jak to mówią. Moi drodzy, peelable seal, czyli powinno się to otworzyć bez problemu, nawet bez rozcinania tego jakimkolwiek nożem. To jest menu 2 pork rib, czyli żeberka wieprzowe. No i nie mamy tutaj niestety daty ważności, ja to dostałem od widza, niestety już nawet nie pamiętam jak się nazywa, bo to było troszkę czasu temu. Miejmy nadzieję, że data ważności nie upłynęła. No, powiem Ci, że możemy to określić poprzez spróbowanie. Możemy. Nie wiem co się dzieje, jak coś takiego jest już po dacie ważności, nigdy mi się nie przydarzyło spożywać. No to niech dojdzie do Otwierajmy. tak zwanego openingu. To się tak da. O, proszę, bez problemu żadnego. Wszystko jest tutaj fajnie zapakowane jeszcze w taką folię, żeby na pewno nic się nie uległo zalaniu. No i dobrze, Na pewno tam nic nie ma? Nic nie ma. Nie ma. Żadnej amerykańskiej broni atomowej. Także mamy już wprawę w tym, bo już żeśmy Fajne jedną, rzeczy. jedną już żeśmy zrobili. Może tutaj Dobrze. pokażmy. Zobaczmy po kolei. Co to mamy? Potato cheddar soup, czyli ziemniaczana zupa serowa, cheddarowa. Może tak być. Z posmakiem bekonu, flavored Jest bacon. flavored bacon. Dobrze. Co mamy dalej? Następną rzeczą, i tutaj może To są te zamknąć żeberka. Nie, to jest co innego. To są żeberka, słuchajcie. Militarna racja żywnościowa, dobrze. I tutaj mamy tak, pork rib, czyli żeberka. Wieprzowe. Boneless, czyli bez kości, samo mięso. Imitation. To nie brzmi dobrze. Caramel color and smoke flavor added. Czyli doda- wędzone takie. wędzony powinny- jakiś sos posmak będzie taki czy coś. powinien być. To jest druga rzecz. Zobaczmy co tutaj mamy dalej. To chyba jest coś To mi wygląda na... czyżby do picia. Patriotic sugar cookies. Patriotyczne ciasteczka cukrowe. Nie no, jakieś będą słodkie ciasteczka, zobaczymy. Tu jest dosyć ciekawe, tak patrzę czy wiesz, to jest pewnie tak zabezpieczone, żeby nie dostała się woda. O, A cydr, proszę Spice bardzo. Cider, Instant Apple Flavor Drink Mix. Ja w ogóle to bym daj na nożek. O, proszę Zrobimy bardzo. coś takiego. Jest to zabezpieczone, słuchajcie, przed wilgocią i przed Przed wodą. zalaniem głównie. Każda część osobno, to jest też fajne. Można, nie trzeba wszystkiego. No to zobaczmy, co tu jest w środku. Podpałka to jest, wiesz? To mi się wydaje... Sól jodowana. Ty. Jaka podpałka? To jest bandaż? To mi wygląda... Chusteczka? Nie, to mi wygląda na zwykłe takie... No na chusteczki. To mi na chusteczki. To są jakieś dodatki chyba do jedzenia. A, to jest ściereczka, taka po prostu ściereczka wilgotna. Tutaj mamy- ust na przykład. Dwie jakieś tabletki białe. No chyba gumy do rzucia, tak mi się wydaje. W każdym Chyba, że to są razie- te tabletki, co zażywają, jak ich na przykład talibowie złapią. A, tam. dobra, żeby możliwe. jednak. No i mamy ten cydrowy napój, który sobie spróbujemy. A to było co? To jest chusteczka Most, mokra, czyli wilgotne, tak? nawilżona i sól jodowana. To może połóżmy tutaj z przodu, niech jest. Tutaj też, no tego nie będę kładł, może te gumy damy. I jeszcze zobacz co tam dalej. Co tutaj mamy? To będą jakieś crackers, czyli to są crackersy po prostu. Suchary. Może tak to Może będzie. tak. Już Jakieś czuję, że Tak, mogą to są być jak te zdecydowanie suchary. polskie. Sos Sos barbecue. barbecue. Coś czego ja nienawidzę po prostu. Bo on smakuje jak takie to, co się z grilla ze szkrobie. E, Te. Powiem tak, Skrawki. jest strasznie dużo osób, które uwielbiają. Mi już sam zapach robi po prostu... No już się źle czuję, to może tylko tak powiem. To ja będę tylko Dobra. testował. Ty lubisz sos barbecue? Lubię całkiem. Masło orzechowe. Peanut butter, jak ktoś lubi, on ma specyficzny smak taki. Strawberry jam, czyli dżem truskawkowy, jeśli dobrze rozumiem. Dokładnie. Dżem truskawkowy. Nie będziemy czytać, słuchajcie, może składu już dzisiaj sobie darujemy. W każdym razie, w każdym jest na pewno cukier i to duża ilość. A, tutaj są te słynne, to jest ten słynny, jak to się nazywa? Podgrzewacz. Nie, tak. to jest na wodę. To jest, no żeby po prostu zagotować Chemiczny, sobie dobra, to jest podgrzać- chemiczny podgrzewacz. Wygląda to w ten sposób, może pod światło nawet widzicie, tam są takie torebeczki. Wszystko jest fajnie tutaj po angielsku wytłumaczone. Myślę, że jakby ktoś nawet nie rozumiał, to polską Są wersję obrazki. znajdzie, są obrazki. Działa to na tej zasadzie, że zalewamy odpowiednią ilość wody, następuje wtedy reakcja chemiczna. To się robi bardzo gorące wtedy. Tak, tam jest, pęcznieje. nie wiem na zasadzie Nie czego, wiem nie wiem też, co tam jest, jak ale to w każdym działa. razie na tyle mocna i gwałtowna reakcja chemiczna, że po prostu Sprawdzimy jest w bardzo każdym duże razie. ciepło wytwarzane.
I wygląda to w ten sposób, tu powinno być, słuchaj, bo w niektórych jest tak, o właśnie, Że to jest się po bardzo prostu- ważne. Tak, i jeszcze to opakowanie jest też Tak, ważne, tak. bo to się wkłada do środka, Mhm. właśnie pod to, nie? Czyli tą chemiczną mieszankę już wkładamy do środka, wtedy będzie podgrzewało się, bardzo fajna rzecz. Ja mam jeszcze z poprzedniego materiału, słuchajcie, nie mam tutaj przy sobie, mam taki zwykły turystyczny podgrzewacz wojskowy, ale tam już jest faktycznie taki normalny ogień, nie? Tak. Tutaj mamy... Jest reakcja chemiczna. I jeszcze Tak. co? Mamy łyżkę, tylko jedną łyżkę. Oczywiście to jest racja indywidualna, ale dla jednej osoby. Nie będziemy się z nikim dzielić. My akurat dzisiaj będziemy się dzielić, bo chcemy spróbować. I warto powiedzieć, że ta racja, słuchajcie, taki oto pakunek, to jest tylko jeden posiłek. Tak. Takich posiłków, powiedzmy taki żołnierz, powinien mieć 3, czyli 3 takie na dzień. I dlatego one są różne, chyba jedna jest na śniadanie, to jest typowo obiad, taki posiłek. Jeżeli się mylimy, to możecie nam napisać, jeżeli ktoś jest jakimś Nie, to wyjadaczem. jest, mi się wydaje, jedno danie po prostu. Chociaż tutaj tych takich, powiedzmy, głównych mamy w sumie niby... Mamy zupę i mamy tak jakby drugie, czyli to jest takie jedno po prostu syte danie, które gdzieś tam jak na akcji, myślę, są żołnierze, to powinien dostarczyć. A nie? co Żeby- ciekawe jeszcze, to są już takie współczesne, te starsze to miały inne rzeczy, bo nawet i papierosy były w tych tak, tych. dokładnie. Były jakieś inne całkowicie konserwy. Natomiast to też dużo zależy, bo to jest powiedzmy wojskowa, też pewnie są inne te indywidualne takie Tak. survivarowe. Są też pewnie inne takie turystyczne, więc zobaczymy, no cóż, przystępujemy do sprawdzenia. No to moi drodzy, testujemy teraz tego jabłkowego cydra. Powąchaj, dosyć dziwny zapach. Faktycznie, w sumie ciężko Coś powiedzieć, takiego. nie kojarzy się zupełnie z niczym. Wygląda podejrzanie co najmniej, a ja tutaj otwieram krakersa. Zobaczymy jak to będzie w ogóle wyglądało, czy on będzie podobny do tych polskich. Ja tą łyżeczką dołączam. O, one są bardzo... Ale takie przeciwieństwem tych inne. Polskich, tak, Ja może bardzo tutaj się łamią. pokazać bliżej. Tak, pokażemy je. Ja tutaj pokazuję. No, te polskie były w porównaniu do tego pancerne wręcz. Te się bardzo... Ej, te mi bardziej jak, czekajcie, jak maka, czy jak ktoś tak się mówi, są takie właśnie, faktycznie, to ja muszę nawet spróbować. Chciałem powiedzieć mokka, ale W to ten nie o to sposób to chodzi. wygląda. No i co, spróbujemy to sobie najpierw. Nie, no te takie są same. dużo lepsze, one już nawet smak mają. I Całkiem można, spoko. można zjeść bez połamania sobie zębów. No nie ukrywam, że gdybyśmy byli na froncie, to zęby się mogą przydać. Chociażby, aby je zaciskać. No. Ewidentnie. Zaraz sobie spróbujemy tego tutaj napoju tajemniczego. Czy my tu mieliśmy coś takiego, co byśmy mogli do tych tutaj wafli sobie zjeść? A, mamy sos barbecue. Nie, dżem był, No, o! no Proszę to bardzo. A idealnie. jak pierwszy sprawdźmy. Z cynamonem. Ale to Słuchajcie, to jest jabłkowy napój. ale kompotowo tak trochę smakuje. Jabłkowy napój. Taki jest, ewidentnie są No jakieś tam cynamon przyprawy. czuć w zapachu mocno. Ej, ale powiem Ci, że mi lekko taki posmak takiego grzańca. No, jest coś Jakbyś takiego na podgrzał końcu. piwo dopiero co i już się zaczął pić, nie? Mhm. Jest to lepsze jak te... Mi się wydaje, że ze względu na przyprawy ten cynamon może tak Jest ciepły. smaczniejszy od tego z tej polskiej, tych granulatów takich. Może sprawdźmy, słuchaj, mamy nożyk gdzieś. Ja tutaj może otworzę. Nie, ty tutaj masz. Tutaj. Sprawdźmy od razu ten dżem. Czekaj. On się jakoś otwiera. Niby jest jakaś strzałka. Nie no, Próbuj. sprawdźmy. Dobra, to ja go tak wycisnę tutaj. Duś. O, ładnie wygląda. No, dżemowo. Trochę tutaj. Może to odkroisz. Dobra. O, Dobra. Dobra, to już masz twoje. Ja sobie taki kawałek jeszcze tutaj ogarnę. Czy będziemy to rozsmarowywać? Nie ale wiem. na tym moim niekoniecznie. Dżem mniej więcej tak wygląda. To jest dżem truskawkowy, tak? Tak. I oczywiście zobaczymy, czy jest taki słodki jak w tej polskiej. Słodki bardzo. Ale to jest inna taka. Inna jest ta słodkość. Tak jakby... jak to powiedzieć? Nie smakuje jak te dżemy, które w Polsce możemy kupić w sklepach. Nie, zdecydowanie trochę inny sposób. On jest może inaczej dosładzany niż te polskie też. I też jeżeli chodzi o... No nie ma tutaj zdecydowanie, słuchajcie, ani kawałka, Żadnych owoców, żadnych niczego. owoców tutaj nie ma. Także zdecydowanie to jest coś, można by to nazwać śmiało
powiedzmy taka galaretka Galaretka o z smaku, owoców. o smaku Tak, właśnie ale jest to truskawki. dobre, jest to dobre. Można Żeby jednak to- suchego nie jeść. Myślę, że to jest spoko. Jak Czy jeszcze coś najbardziej. mamy? Peanut butter. Peanut O, właśnie. butter. To ja lubię. Próbujemy. Peanut butter. O, Jest konsystencja taka, jak powinna być. pokazuję. Aż nawet ciężko jest to wyciść. Coś takiego. Dobra. Dajemy kawałek. Nożem, może się posłużymy. O, dobra. Daj mi tutaj też. No to sprawdzimy, No zobaczmy. jak to masło orzechowe. No wygląda jak masło orzechowe. Mm. Dobre. No. W ogóle każda rzecz ze zmielonymi i zmiażdżonymi, słuchaj, takimi orzeszkami przypomina mi kiedyś te Snickersy były do smarowania. Tak. Ale strasznie się chce pić, potem od razu zakleja usta, nie? No, tak jak to właśnie prawdziwe masło orzechowe. To jest specyficzny posmak, to nie każdy lubi, W bo Polsce, ciężkie do określenia nawet. w Polsce przede wszystkim są raczej takie kremy czekoladowe, jak Nutelle, Nutella. tego typu. Jednak a w Ameryce Masło, tak. bardziej to, tam Nutelli nie używają. Ja w Jak- ogóle jak uwielbiam, kamień też to ja jest, uwielbiam na to przykład. połączenie, bo to jest połączenie słodkiego i słonego i w przypadku orzeszków to mi Mhm. bardzo pasuje. Dobra, to może już to były takie, słuchajcie, takie zakąski, bo tam jeszcze mamy jakąś sól, tu mamy jakiś oczyszczacz, to może przejdźmy od razu do dania głównego. Ej, a ten granat na pewno jest bez zapalnika. Moi drodzy, także tutaj mamy dwa dania główne. Na pierwsze danie mamy zupę cheddarową, jak tam było dokładnie to nazwane? Potato cheddar soup flavored with bacon, czyli serowa po prostu zupa o smaku bekonu. I jako drugie danie mamy tutaj właśnie te żeberka wieprzowe, bez kości, o karmelowym kolorze i wędzonym takim posmaku. Tutaj szczegóły. Generalnie Tak. to są, jak widzicie, bardzo malutkie porcje. Tak, zobaczymy jak to nie wiadomo jak to będzie wyglądało dokładnie po tym jak to się już zrobi, bo generalnie to przyrządzałoby się właśnie przy użyciu tego tutaj chemicznego takiego podgrzewacza, ale że my nie jesteśmy... Znaczy powiem tak, ja trochę się boję tego w kuchni używać. Myślę, Ja że też, możemy coś bo źle z zrobić i... kuchnię mam jedną, a że jesteśmy w warunkach w miarę cywilizowanych, to sobie to po prostu wlejemy do jakiegoś Tak, garnka. szybko to podgrzejemy, Podgrzejemy. zaraz pokażemy wam na, Jak to wygląda. na naczyniach. Moi drodzy, mamy przyrządzone tutaj, prawda, to podgrzane w takim małym garnuszku, tu sobie na patelni przyrządziliśmy żeberko wieprzowe. Ja się szczerze mówiąc spodziewałem, że to będzie inaczej wyglądało, że to będzie danie jakieś po prostu z żeberkami wieprzowymi, a to jest po prostu tutaj kawałek bezkostnego żeberka, tutaj sobie daliśmy sosu barbecue, no a tutaj mamy, prawda, zupę cheddarową, serową o posmaku bekonu, czuć tylko ser w zasadzie. Powiem tak, Bardzo mocno czuć małe ser. porcje są, Bardzo znaczy mięsko, małe. myślę, że one będą konkretne, w sensie Tak. tutaj wartościowe. Pożywne. Ale jestem bardzo ciekaw tego mięsa, Tak. ale jestem też ciekaw bardzo tej zupy, bo ona Czy tu bardzo w tej mocno... zupie w ogóle coś jest? Jest ziemniaki, Są kartofle. są ziemniaki. Jest coś, no, ale porcja nie jest zbyt duża. To ja myślę, że tutaj przystąpimy teraz do sprawdzania. No i cóż, to ja może tak, no to ty weź sobie Teraz pierw próbuję tutaj. tego. Najpierw takiego samego, bez sosu. No. Ja Miał może być wędzony przekroję. posmak. Jest... Mega jest taki wędzony. Nie wiem, spróbuj sobie ty, bo jest to dobre, tylko że rzadko kiedy się spotyka żeberka w takiej postaci, żeby nie miały kości żadnej. No. I to się wydaje takie trochę dziwne. To daj nam W tym sensie, że ta wędzoność jest jakby tak, nie wiem, mi się wydaje, że ona jest tak sztucznie nadana temu. Zresztą, no powiesz, takie, czuć, że to nie są żeberka autentycznie wędzone, Nie, czuć, że tak jak mówisz, no, że jest, ta wędzoność jest taka sztuczna. ten dym taki Jest z tego wędzenia, chemiczny po prostu. Zobaczmy ten sos. no, tak mi się wydaje. Ja zobaczę z sosem, chociaż ja nie jestem fanem sosu barbecue. Sos nie ma takiego mocnego smaku, na przykład jak te sosy barbecue powiedzmy z KFC czy skądś. No, Nie jest taki, ale mięso jest, powiem ci, mięso jest smaczne. jest smaczne. Tylko po chwili, wchodzi Tak. ten posmak, nie? Ten taki właśnie, ten niby dymiony, ale no jest taki... Ale nie wygląda, słuchaj, nie wygląda jakoś, chociaż trochę. Nie, jest jednak, wygląda na mielone, wiesz? To jest przerobione, bardzo przerobione jest po tak prostu. poprzerabiane. Mhm. Myślę, że teraz zupkę sprawdzimy. Tak. Tu masz łyżkę tą, ja wezmę tą. Dobrze. Zobaczymy, co tam ciekawego jest w tej zupie. Są ziemniaki, widać oczywiście ten kolor jest serowy. Mm. Powiem tak, Trochę mdła.
Smaku tak tylko tego sera lekko jest. Wiadomo, mamy przyprawy, możemy sobie to dopieprzyć, dosolić do woli. Tego bekonowego nie czuć w ogóle, nic, kompletnie. Powiem tak, gdybym dostał to w jakiejś trudnej sytuacji, bym był tak Na pewno. lekko, powiedziałbym, No. niezaspokojony. Nie dość, że tego jest mało, myślę, że bardziej tutaj chodzi o to, żeby coś ciepłego po prostu I wypić, to zjeść. jest pożywne na pewno, jak chodzi o Bo są wartość ziemniaki odżywczą i bardzo. ten, ale jeśli chodzi o... Jeżeli chodzi o, że tak powiem, walory smakowe, to no, na przykład w porównaniu do tego polskiego bigosu, czy nawet pulpetów, bardzo blado to wygląda. Bardzo blado. Trzeba Mięso jest przyznać. spoko, ale jest bardzo charakterystyczne, bardzo specyficzne bym powiedział. Pachnie też ładnie. Zupa też pachnie serowo, natomiast w smaku już Tylko to trochę sera. już nie ma tak, już nie jest tak Tego bekonu kolorowo. nie czuć tam kompletnie żadnego niestety. Nic, pozostaje nam się napić jeszcze, Amerykańskiego kompotu. ale po chwili słuchaj, taka słodkość idzie no, i ten taki dziwny posmak. ale po wszystkim, po tym mięsie i po tej zupie, jak zjecie, to tak za chwilę czuć w ustach takie, że ja coś bym jest, jeszcze sprawdził to. coś jest chemicznego takiego w tym. Weź to zobacz. Nie umiem tego kurde jakoś Czy jakiś nóż potrzebowali, albo... Słuchaj, ja mam jakiś profesjonalny, plastikowy nóż, No to ale proszę. widziałeś, musiałem się z polskiej racji żywnościowej po ten... O kurde! No to nie ma, to jedna guma. No Dobra, to to jest. ty. Nie, Jest. to, ile było? 5 sekund? Nie było nawet 2. No dobra. No to próbujemy. Bardzo miękka jak na gumę. Słuchaj, ja ci powiem tak, żeby nie przedłużać, No nie jest ona dobra, ma niefajny posmak. jeżeli chodzi o tą całą w ogóle paczkę, to jestem średnio zadowolony, powiem ci. Ja myślałem osobiście tak, że Ciasteczka jeszcze. Ciasteczka, że w porównaniu do polskiej paczki, to tu po prostu nas położy smakiem, że wszystko będzie fantastyczne, no bo amerykańskie wiadomo. Hopie, weź w ten talerz, zaraz wam pokażemy ciastka. Moi drodzy, musicie zobaczyć ciastka. Słuchajcie, Patriotyczne. o, coś tam jest jeszcze. Do not eat. Patrz to! To Co jest to jest? Aha, płomień od płomień statuły od Statuły wolności. Wolności. Jest płomień. Nie wiem, czy coś tam jeszcze znajdziesz innego, ale to jest w środku. To jest zapobiegać, myślę, wiesz, Oksygen absorbent. tak, jak Tak. w butach, te kulki, wiesz. jak- Dobra, to teraz co? Pozostaje nam... No patriotycznie. Ładnie pachną maślanie. Pachną ładnie, faktycznie. Jak petitki trochę. Bardzo dobre, ale jeszcze chcę zobaczyć inne. Głowa od statuły wolności. Ej, to jest seria głowa od Statuły Wolności. Tu można całą statuę chyba w ogóle złożyć. To jest w ogóle, patrzcie, to jest trochę ciekawe. Cześć, jakby na przykład w Polsce w racji żywnościowej były ciastka o kształcie Piłsudskiego. Cześć, wąsy Piłsudskiego, Kurde. szabla Piłsudskiego, kasztanka od Piłsudskiego. To by ludzie pomyśleli profanacja. Ty, profanacja dóbr narodowych. A w Ameryce proszę, ciastka z części statuły wolności. Albo jakbyś na przykład musiał złożyć tak z takich kawałków Pałac Kultury Nauki. Na przykład. To by było coś. No. Moi drodzy, to jest Jest najjaśniejszy punkt tak, tej najjaśniejszy paczki. punkt, taki miły akcent na koniec. Tak. To była paczka MRE, słuchajcie. Czyli posiłek gotowy do spożycia. Menu numer I 2. faktycznie był gotowy do spożycia, bo tak naprawdę to wszystko można było zjeść na zimno, ale jednak to ma też taki bardzo duży aspekt psychologiczny. Jeszcze, znaczy, warto powiedzieć- Jeżeli ktoś coś ciepłego Tak, zje, całkowicie właśnie inaczej się czuje. Chodzi o to, że my nie jesteśmy tu w takich warunkach, że jesteśmy gdzieś na misji, jesteśmy głodni, przemoknięci i tak dalej. I taka zupa nawet serowa, która nam nie bardzo podchodzi, to wtedy byłaby jak najlepszy posiłek, nie? Ale porównując na przykład do poprzedniej paczki polskiej, to Polska jednak wypada lepiej o wiele. Zdecydowanie. Jak chodzi o te główne dania, tam były te pulpety i ten bigos jest o wiele lepszy niż te... Tylko jest teraz problem, bo my nie mieliśmy tej polskiej Wojsk- paczki nie była ona wojskowa. wojskowa, To tak. była taka paczka, która została przez jakąś firmę stworzona i ona jest zalecana. Ona jest jakaś zalecana tam dla osób, które podróżują i tak dalej. I właśnie, jeżeli ktoś ma, słuchajcie, może ktoś ma jakieś paczki, które by chciał nam Na przekazać. zbyciu, Także na pewno jakiś kontakt tam z Mikołajem czy ze mną byście przez mogli Facebooka, przez maila na Jak ktoś YouTubie. ma jakieś czy wojskowe, czy może zagraniczne Bardzo chętnie. i chciałby się Bardzo podzielić, chętnie my możemy zrobimy to. nagrać i wtedy więcej osób się dowie co w środku. No i tyle. Tyle. Dziękujemy Wam. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, dojadamy to. Chyba powiem Ci, że tak średnio, zupełnie nie chcę. A, jeszcze to się nagrywa, kuźwa.